Ib sim nkauj nraug nco ntsoov hais tias koj tshuav kuv nqi nawb mog. Txawm hais tias koj yuav mus ua lub neej zoo zoo thiab niaj hnub niam no wb nyias laus nyias tag lawm los qhia rau koj paub hais tias koj tshuav kuv nqi ntau tshaj plaws vim hais tias koj them tsis tau tag vim koj siab dub dub rau kuv kawg nkaus. Es niaj hnub niam no txawm hais tias wb nyias laus nyias tag lawm los kuv tseem nco ntsoov koj lub niag siab phem siab dub uas koj ua rau kuv. Es txawm li cas los xij peem os mog, tsuas yog hais tias tiam no es koj tsim tseg rau kuv xwb. Tiam sis thov kom koj nco ntsoov hais tias ib tug neeg uas koj tsis hlub es koj tau tsim txhua tsav txhua yam tseg rau nws, tus neeg ntawd nws yuav cim ntsoov koj txoj kev uas koj ua phem rau nws txog hnub uas tsis muaj nws nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv rov qab muaj lub sij hawm lub caij lub nyoog rov qab los mus tham txog ib zaj me neej neeg tu tu siab kawg nkaus uas yog xa tuaj ntawm ib tug viv ncaus tuaj thiab. Tus viv ncaus ntawm no los yog tus me niam tsev ntawm no nws kuj hais tias niaj hnub niam no nws lub hnub nyoog twb muaj yog 38 lub xyoos. Tab sis vim yog nws txoj kev uas lub siab tsis qhuav rog lub plawv tsis qhuav ntshav vim yog nws raug nws tus hluas nraug no dag tau mob siab tshaj plaws. Yog li hnub no nws twb los ua lub neej laus tag li no lawm los chim chim lub siab kawg nkaus li es thiaj li txiav txim siab hais tias txawm yog hnub no es koj thiab kuv wb nyias muaj nyias ib lub neej nyias laus nyias tag lawm los vim koj ua rau kuv mob tshaj plaws li ces hnub no kuv thiaj li txiav txim siab muab wb zaj dab neeg no rov qab coj los mus tham dua. Es txawm yog hais tias koj tau hnov wb zaj me dab neeg no lawm los thov kom koj tsis txhob xav li cas thiab, vim hais tias lub neej yav tag los koj yeej ua rau kuv mob siab tshaj plaws rau koj, kuv niag me hluas nraug tsov tom siab dub. Koj yog ib tug neeg phem phem nraug tiam sis koj tau tsim kuv lub siab mas lub siab puas ntsoog tag rau koj ib leeg xwb. Es yog li thov nej sawv daws ho rub lub siab ntev koom nrog kuv thiab es peb sawv daws los mus mloog tus me viv ncaus ntawm no nws zaj me neej neeg no thaum pib mus kom txog rau thaum xaus thiab. Es seb nws ho yuav muab tham thiab hais tau tu siab npaum li cas thiab es nws thiaj li xav hais tias kom peb muab coj los tham thiab. Yog li lub neej 20 xyoo dhau los ntawd kuv yog kuv niam thiab kuv txiv ib tug ntxhais. Thaum ntawd kuv yog kuv niam thiab kuv txiv tus ntxhais uas yog tus ntxhais thib ob. Ces lub sij hawm ntawd kuv kuj yog ib tug neeg uas zoo nkauj tsis tsawv thiab ces kuv muaj ib co viv ncaus nyob rau hauv peb lub zos. Tab sis peb mas peb cov zos mas yog zos npab nauj nyob rau pem toj siab xwb. Ces thaum ntawd kuv muaj ib tug viv ncaus nws txawm tham tau ib tug hluas nraug uas yog hluas nraug nyob kev deb tuaj. Ces nkawd sib sib hlub kawg nkaus ces ua cas nyob nyob muaj ib hmos, ces kuv tus viv ncaus ntawd nws tus hluas nraug txawm coj tau ib tug phooj ywg tuaj tom lawv lub zos tuaj thiab. Ces tuaj txog ces tsis muaj hluas nkauj rau tham lauj. Ces thaum no nws tus phooj ywg ntawd txawm hais tias yog hais tias tsis muaj hluas nkauj ces kom kuv tus viv ncaus ntawd nrhiav ib tug hluas nkauj rau nws tus phooj ywg thiab es nrog nws tus phooj ywg ntawd nyob es thiaj tsis laj laj tos nws. Ces kuv tus viv ncaus no txawm coj tuaj nrog kuv nyob ces kuv tseem tab tom ua hauj lwm, thaum ntawd kuv niam thiab kuv txiv peb tab tom noj hmo tiav. Ces nws kuj coj nws tus hluas nraug thiab coj tus hluas nraug tshiab no tuaj. Ces nws kuj tuaj hu hu kuv thiab nws hais rau kuv hais tias, thaum ntawd mas kuv lub npe hu ua Maiv Xis. Ces nws hais rau kuv tias, Maiv Xis, koj tsis txhob xav li cas thiab, hmo no es koj nrog kuv tus hluas nraug tus phooj ywg ntawm no nyob ib pliag. Kuv hais rau kuv tus phooj ywg ntawd mas nws hu ua Nkauj Sua. Kuv hais rau Nkauj Sua hais tias, Nkauj Sua, kuv tsis nyob rau qhov hais tias kuv niam thiab kuv txiv peb mus ua teb los sab sab kawg li. Es tej zaum kuv tsis nyob es kaj ntug tag kis kuv niam thiab kuv txiv peb twb yuav rov qab mus ua teb ces kuv nkees nkees nyob es kuv tsis nyob. Ces Nkauj Sua txawm hais rau kuv hais tias, Maiv Xis, txhob hais li koj mas, kav tsij los nrog tus phooj ywg ntawm no nyob thiab tawm tuaj nrog nws nyob ib pliag es koj mam li pw, rau qhov hais tias yog kuv tus hluas nraug nrog kuv nyob lawm no ces nws laj laj tos es koj sawv los nrog nws nyob ib pliag. Ces kuv txawm xav hais tias, ab, yuav nyob los tsis nyob ne, kuv txawm pheej xav hauv kuv lub siab li ntawd ces kuv pheej ua ob peb siab. Ces cuag kuv tus viv ncaus ntawd nws hais kuv ces kuv txawm tawm plaws mus txog rau nraum zoov ua cas kuv ntsia kiag tus hluas nraug tub tshiab ntawd. Nws yog ib tug neeg uas loj loj siab siab nkhav nkhav laus tab sis nws yog ib tug neeg tsis zoo nraug kiag li. Nws lub ntsej muag mas dub dub tawv thiab tsis tas li ntawd los nws yog ib tug neeg caj ntswm loj loj nws tsis tshua zoo nraug. Ces kuv muab ntsia ntsia ces ub ua cas zoo nkaus li tsis zoo nraug pes tsawg thiab ces kuv tsis tshua nyiam nws ces kuv txawm hais rau kuv tus viv ncaus Nkauj Sua ntawd hais tias, Nkauj Sua, tej zaum kuv tsis nyob rau qhov hais tias tag kis peb yuav mus ua teb ntxov thiab ces tej zaum kuv tsis nyob. Ces kuv tus viv ncaus Nkauj Sua ntawd txawm hais rau kuv tias, Ab, txhob hais li koj mas, kav tsij nrog nws nyob ib pliag es yog hais tias koj nkees los mam li kom nws los es kom nws tsis txhob laj laj nyob tos wb xwb. Ces ua cas kuv pheej yig mus yig los ua cas nws nyob ntsiag to xwb nws tsis hais lus li tab sis ua cas kuv yig yig ob peb nyuag los ces nws txawm hais ib los rau kuv hais tias, Tus muam, txhob xav li cas mas, es kav tsij nrog kuv nyob ib pliag os, txawm hais tias peb phem phem nraug peb tsis phim nej los txhob xav li cas es lam nrog kuv nyob tham pem ua si laug lub caij lub nyoog es kom kuv txhob laj laj tos kuv tus phooj ywg xwb. Ces ua cas kuv tsa loo taub hau mus ntsia nws, nws hais lus rau kuv ces kuv tsa loo taub hau ntsia nws ua cas nws phem phem nraug kawg. Tab sis ua cas lub suab lus zoo zoo nraug thiab lub suab lus zoo zoo tas zog. Ces kuv mloog lub suab lus xwb mas ntxim li yuav yog ib tug neeg uas zoo zoo nraug luag ntxhi xwb. Tab sis kuv tsa loo taub hau mus saib nws mas nws yog ib tug neeg uas phem phem nraug tsis nyob hauv kuv lub zais muag li. Ces kuv tsis tshua muaj siab nrog nws nyob los thaum no ces kuv txawm ua xyem xyav ces nws txawm hais rau kuv hais tias kom nyob tsis txhob xav li cas. Ces kuv thiaj li hais tias kuv tus viv ncaus los hais kuv thiab ces kuv thiaj xav hais tias nyob los nyob, nyob ib pliag xwb. Ces kuv kuj nrog nws nyob ib pliag wb kuj sib tham sib tham los mus ntev loo li 30 tawm nas this ntawd. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias kuv nkees nkees lawm es kom nws mus tsev es kuv yuav mus pw. Ces thaum kuv hais li no rau nws ces nws kuj tau rov qab mus tsev lawm thiab. Ces kaj ntug tag kis ntawd ces nws kuj nrog nws tus phooj ywg ntawd nkawd rov qab mus tsev lawm thiab. Ces ua cas tau tsis pes tsawg hnub tom qab no xwb ces nkawd txawm ya ntxiag rov qab tuaj nrog wb tham dua. Thaum nws tuaj txog rau ntawm kuv mas nws ua zoo zoo rau kuv thiab nws ntxias kuv zoo tshaj plaws, nws mas muab yus rub puag lias rau hauv nws tej me xub ntiag. Ho nws mas muab yus hnia ntshis xwb, ces peb yog poj niam ces thaum tus txiv neej ua li no ces yus kuj muaj muaj siab rau nws thiab ib ce kub lug. Ces yus kuj xav hais tias yog nws hlub yus tiag tiag thiab nws mas niam muab yus hnia ntshis plhws yus xwb. Ces kuv muaj muaj siab rau nws kawg nkaus thiab yus tsis tau pom dua ib tug txiv neej uas yuav hlub yus li ntawd thiab. Ces kuv muaj muaj siab rau nws ces thaum ntawd nws txawm hais tias kom muab kuv lub cev nkauj xwb rau nws, ces kuv thiaj li txaus siab hlo muab rau nws. Ces thaum nws tau kuv ib zaug tag ces nws cia cia siab, ces nws rov tuaj zaum thib ob los nws yuav ua kom tau kuv li, ces nws mam li mus tsev thiab. Ces wb ua ua ke li ntawd thiab wb sib deev sib deev los mus tau ib ntus ntawd ces ua cas nyob nyob muaj ib hnub ces kuv txawm cia li dum rhuav zaub rhuav mov tsis xav noj, nkees nkees tas zog. Ces kuv tsis paub thiab lauj, ces kuv txawm hais rau nws hais tias ua cas ob peb hnub no es kuv tsis xab npais los ua cas zoo nkaus li kuv dum rhuav zaub rhuav mov kawg li. Ces nws hais rau kuv hais tias tej zaum ntshe yog kuv muaj me nyuam lawm xwb, yog kuv dum rhuav zaub rhuav mov thiab yog kuv nkees nkees ces ntshe yog muaj me nyuam lawm xwb. Ces kuv tsis paub, ces kuv txawm hais rau nws hais tias es muaj me nyuam li cas mas? Nws hais rau kuv hais tias wb twb pw pw ua ke, tej zaum koj muaj me nyuam lawm xwb. Ces kuv poob siab nthav lauj, thaum no ces kuv hais rau nws tias ua, es kuv niam muaj me nyuam lawm tiag tiag ntag. Nws hais tias yog hais tias zoo li koj ces tej zaum muaj me nyuam lawm xwb os. Ces kuv poob siab nthav ces nws hais rau kuv hais tias kom kuv tsis txhob ntshai es nws mam li yuav pas tuaj rau kuv ntsuas. Yog hais tias ntsuas nce lawm ces thiaj yog muaj, yog tias tsis nce ces tej zaum yog kuv tsis xab npais xwb. Ces nws txawm ya ntxiag tuaj ces nws yuav tau ob tug pas tuaj rau kuv ces nws hais tias kom kuv coj mus ntsuas. Ces kuv txawm tsis tau paub ntsuas thiab ces kuv nqa ib tug mus ces kuv coj mus ntsuas ua cas tsis nce thiab. Ces kuv nqa los rau nws saib, nws hais tias ua cas ho tsis nce, tej zaum yog tsis muaj es kuv ntsuas li cas. Ces kuv txawm qhia qhia rau nws tag ces nws txawm hais tias li koj mas tsis yog lawm, koj nqa tus no mus rov qab coj mus ntsuas li no ces nws qhia qhia rau kuv thiab. Rau qhov tias nws yog ib tug nraug laus lawm ces tej zaum nws yeej keev ua li ntawd rau txhua txhua tus hluas nkauj, nws yeej paub. Ces nws txawm qhia qhia rau kuv ces kuv txawm coj mus ntsuas tag los ua cas nce peb theem liab ploog lawm tiag tiag. Ces kuv nyuaj siab kawg nkaus ces kuv hais rau nws hais tias, Ua, kuv muaj me nyuam lawm es koj puas yuav kuv? Nws hais rau kuv hais tias nws tsis tau npaj laib es kom kuv tsis txhob ntshai. Es yog tias kuv tsis xav li cas no ces kom wb muab tus me nyuam no ntaus pov tseg es lwm thib mam li cia muaj. Rau qhov hais tias zaum no tseem tsis tau npaj laib ces yog wb cia muaj ua ntej no ces kuv twb nkees nkees lawm ces zej zog yuav paub hais tias wb muaj me nyuam ua ntej wb mam sib yuav. Ces kom kuv muab ntaus pov tseg tso es wb yuav tau mam li cia muaj dua. Ces kuv tsis kam na, ces kuv hais rau nws hais tias txawm li cas los puam chawj, txawm yuav yog li ntawd los tsuas yog koj yuav kuv xwb. Rau qhov hais tias zej zog yeej tsis paub hais tias wb muaj, tiam sis yog wb sib yuav lawm ces lawv txawm hais li cas los yeej tsis ua cas. Ces kuv tsis kam ntaus ces wb sib cav sib cav ces nws thiaj li tau rov qab mus tsev lawm. Ces nws ya ntxiag mus tsev, nws mus tau peb hnub xwb ces nws ya ntxiag rov qab tuaj. Ces nws hais rau kuv hais tias kom wb mus ua si, ces thaum ntawd lub sij hawm ntawd kuv muaj me nyuam mas kuv nqhis dej qab zib kawg. Ces nws hais rau kuv hais tias kuv nyiam haus dab tsi, ces kuv txawm hais rau nws hais tias kuv nqhis dej qab zib. Ces nws yuav tau ob poom dej qab zib tuaj, ces ntshe nws muab cov tshuaj uas ntaus me nyuam ntawd tso rau hauv ces kuv tsis paub. Ces kuv nqhis thiab los ces kuv txawm rau rau siab haus dej qab zib. Ces kuv haus ntau ntau ces ua cas wb ua si ib tav su ntawd los mus rau thaum tsaus ntuj ces kuv txawm hnov mob mob kuv lub plab au au. Ces kuv tsis paub hais tias yog nws ua li ntawd rau kuv thiab, ces kuv txawm hais rau nws tias ua cas kuv mob mob plab, ces hmo ntawd nws paub nws plaub mob lawm ces nws tsis mus tsev thiab. Ces nws ntshai tsam ib pliag kuv ho ua li cas thiab ho lam tsaus muag los yog ua cas thiab. Ces nws kuj tsis kam mus tsev thiab, nws hais tias nws yuav nrog kuv nyob ob peb hnub. Ces ua cas hmo ntawd kuv nchuav nchuav kawg nkaus los rau tag kis sawv ntxov ntawd, ces kuv niam hais tias yog ua cas, kuv hais tias yog kuv mob plab coj khaub ncaws es zoo li ntawd xwb. Ces kuv kuj nyob nyob los mus tau ob peb hnub ntawd ces nws kuj tau rov qab mus tsev lawm. Ces kuv tus viv ncaus ntawd mas nws paub kuv tus hluas nraug ntawd zoo thiab tus hluas nraug ntawd ua ntej nws yuav tuaj ntaus kuv tus me nyuam mas nws twb hais rau kuv tus viv ncaus lawm thiab. Ces kuv tus viv ncaus mam qhia rau kuv hais tias ua cas koj yuav mob plab loj ua luaj. Ces kuv mam hais rau kuv tus viv ncaus Nkauj Sua ntawd hais tias twb yog tias xyov ua cas zaum no es kuv twb muaj me nyuam lawm tab sis xyov yog ua cas kuv mob plab, kuv ho tseem mob plab li ntawd thiab. Rau qhov yus mas ruam tiag tiag lauj, yus mas thiaj txawj tsis paub dab tsi li. Ces kuv tus viv ncaus tias ntuj, muaj me nyuam es nim yuav mob plab lawm os, yog muaj me nyuam ces yeej tsis mob lawm os, tab sis koj tsis paub xwb os. Koj niag hluas nraug twb muab koj tus me nyuam ntaus lawm ne, es koj thiaj li nchuav nchuav xwb. Ces kuv mam poob siab nthav ces kuv tias ua, niag tsov tom siab phem ntawd nim yog li ntawd ntag. Kuv tus viv ncaus tias yog los mas, nws twb hais rau kuv hais tias koj tsis kam ntaus es nws yuav muab ntaus vim tias nws tsis tau muaj npaj laib es nws tsis tau yuav koj. Es nws thiaj li yuav tshuaj tuaj rau koj es nws thiaj li muab ntaus. Hnub no neb puas tau mus ua si mas? Kuv tias yog kawg, wb mus ua si los. Yog li ces tej zaum yog nws muab tshuaj rau koj haus tau es koj ntaus koj tus me nyuam lawm xwb os. Thaum ntawd ces kuv mam li paub hais tias nws siab phem tshaj plaws. Sim neej no me qub hluas nraug, ua cas koj twb tsis zoo nraug es koj lub siab nim yuav phem phem npaum nkaus li koj lub ntsej muag thiab. Es koj nim ua lub siab phem tshaj plaws rau kuv, es koj nim muab kuv tus me nyuam ntaus poob kiag es koj mam li mus tsev. Sim neej no koj puas paub hais tias thaum kuv hnov hais tias koj muab me nyuam ntaus es koj tsis yuav kuv, tu kuv siab npaum li cas. Ces txij kiag thaum ntawd los ces kuv thiaj ua ib siab tu siab nrho, kuv thiaj paub hais tias txog txij koj ntaus kuv tus me nyuam tawm ces koj tsis kam yuav kuv. Ces txij thaum ntawd los kuv thiaj ua ib siab tsis tos koj, es kuv thiaj ua ib siab tsis nco koj. Ces koj kuj mus tau peb hnub kiag xwb ces koj ya ntxiag rov qab tuaj saib kuv dua, ces kuv chim chim siab rau koj ces kuv tsis kam nrog koj nyob. Thiab kuv ntxub ntxub koj lawm ces kuv txawm xav tias ua cas koj siab phem ua luaj ces kuv txawm chim chim rau koj. Ces txij kiag hnub ntawd los ces kuv tsis nrog koj nyob, koj hu xov tooj tuaj los kuv kuj tsis txais lawm thiab, ces thaum ntawd ces wb cia li tag li ntawd. Ces koj paub hais tias koj yeej yuav tsis tau kuv ces koj kuj ua ib siab tso tseg li ntawd lawm thiab. Ces twb dhau los mus rau lub sij hawm ob peb lub hlis tom qab ntawd ces kuv nyob nyob ces kuv kuj kho kho siab thiab nyob npab npab noog tsis muaj hluas nraug tuaj tham yus thiab. Ces kuv thiaj hais rau kuv niam hais tias cia kuv mus ua zog nyob rau pob nram Vias, vim tias peb txom txom nyem thiab. Ces kuv niam thiaj hais rau kuv hais tias mus los mus, yog hais tias kuv ho xav li ntawd los mus tab sis kom tsim txiaj xwb. Ces kuv txawm hais tias ua li yog kuv niam nkawd pom zoo ces kuv mus ua ib tug ntxhais uas xwb a ham rau lawv. Ces kuv thiaj li tau tuaj mus ua ib tug ntxhais xwb a ham nyob rau hauv Vias Cas. Ces thaum kuv tuaj ua ib tug ntxhais xwb a ham no ces txhua txhua hnub kuv yeej mus xwb a ham rau lawv ua cas nyob nyob muaj ib hnub ces thaum tsaus ntuj ntawd ces kuv nqa cov a ham ntawd mus rau lawv ua cas txawm pom kuv niag hluas nraug siab phem ntawd coj nrog ib co phooj ywg thiab. Ces lawv txawm tuaj noj mov nyob rau hauv thiab ces thaum kuv nqa cov zaub mov mus txog rau ntawd ces kuv tsis nco qab ntsia thiab tsis nco qab pom nws. Ces ua cas kuv txawm hnov nws hais kiag ib lo lus rau kuv hais tias, Au, yog koj los? Ces thaum ntawd kuv mam li teb thiab kuv mam tsa loo taub hau ntsia tias, Ua, ua cas yog niag hluas nraug siab phem ntawd los sav? Ces kuv mam teb yau yau rau nws, kuv hais tias, Yog kawg, yog kuv kawg. Ces thaum ntawd nws hais rau kuv hais tias, Koj tuaj ua hauj lwm hauv no los? Ces kuv tsis teb nws, kuv chim chim rau nws thiab ces kuv thiaj tsis teb nws, ces kuv txawm dub nciab ces kuv txawm mus rau tom qhov chaw ua zaub ua mov noj lawm. Ces ib pliag zoj nws txawm lawv liag qab los mus noog kuv tus xov tooj ces kuv tsis kam qhia rau nws. Ces kuv hais tias kuv tsis muaj xov tooj no ces kuv tsis kam qhia rau nws, ces ib pliag nws tej liam mus noog kiag tus tswv hab es kuv mus nrog nyob ntawd. Ces nws mus noog kiag tau ces nws lawv liag kuv qab los mus thiab thaum kuv los mus tsev ces nws nyas lawv kuv qab ces nws pom kuv qhov chaw nyob. Ces ua cas nyob nyob muaj ib hnub ces nws hu xov tooj rau kuv ces kuv txais yog nws ces tom qab ntawd kuv paub hais tias yog nws lawm. Ces kuv tsis txais nws tsab xov tooj ces ua cas nyob nyob muaj ib hnub ces kuv kiv taub hau. Ces kuv txawm hais rau kuv ob tug viv ncaus nrog kuv nyob ntawd hais tias tej zaum hnub no es kuv tsis mus ua hauj lwm lawm es kuv kiv kiv taub hau ces ntshe kuv yuav nyob ib hnub. Ces nkawd thiaj li tau tawm mus ua hauj lwm ces hnub ntawd tseg kuv nyob ces ua cas kuv pw pw tsaug zog thaum ntawd yog thaum 11 moos tav su. Ces ua cas kuv hnov khob khob kuv lub qhov rooj ces kuv tawm plaws kuv xav tias yog kuv ob tug viv ncaus los noj su. Ces ua cas kuv sawv tsees mus qhib plho lub qhov rooj na yog kuv niag hluas nraug siab dub ntawd. Ces nws los ces nws kaw nws rub kiag tau lub qhov rooj ces kuv tias, Ob, koj los dab tsi no rau nws? Ces nws hais rau kuv hais tias, Los saib koj. Ces nws nkag plho los rau hauv tsev ces nws muab lub qhov rooj kaw nkaus rau ces nws cia li los ces nws cia li hais tias kom wb rov qab sib hlub dua. Ces kuv hais rau nws hais tias, Wb txoj kev hlub twb tag lawm ntxov es koj tsis txhob ua li koj rau kuv vim hais tias niaj hnub no kuv lees txais tsis tau koj lub siab phem lawm. Es niaj hnub no kuv twb zoo siab twb kaj siab lawm es koj tsis txhob los tsim ib txoj kev mob siab rau kuv ntxiv. Ces lub sij hawm ntawd los kuv nyuam qhuav mob plab tau yog ob peb hnub, tsum yog ob peb hnub xwb thiab ces coj khaub ncaws tau ob peb hnub xwb. Ces ua cas nws cia li los muab kuv mos ntiag rau saum txaj ces nws cia li muab kuv rov qab muab kuv ua dua li qub. Ces nws muab kuv ua ua tsuag tsuag tag nrho, ces nws sawv tsees ces nws hais rau kuv hais tias nws muaj hauj lwm thiab es nws yuav mus lawm, es kom kuv nyob no ces txhob tham tham hluas nraug thiab. Ces nws hais li ntawd rau kuv ces kuv chim chim siab rau nws. Ces kuv cem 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 nws ces kuv xav tias ces siab phem tshaj plaws li. Ces kuv chim chim siab rau nws ces nws kuj tau caij tsheb cav khiav rov qab mus lawm thiab. Ces txij kiag thaum ntawd los nws yeej tsis tuaj ntawm kuv li thiab. Sim neej no txiv neej lub siab mas thiaj siab phem tshaj plaws, yog nws tau koj lub cev thiab nws paub hais tias koj yog ib tug neeg zoo li cas, ces txhua tsav txhua yam nws yeej yuav tha lais kom tau koj thiab yuav ua kom tau koj lub cev li. Sim neej no mas thiaj txoj siab phem tiag tiag, ces txij kiag thaum ntawd los ces nws cia li tsis tuaj saib kuv lawm thiab. Ces kuv kuj nyob nyob los mus tau ib lub hlis ntawd, ces ua cas muaj ib hnub ces kuv mus xwb a ham ces cas kuv cia li dhuav zaub dhuav mov, kuv cia li nyob nyuab nyuab lawm. Ces kuv txawm hais rau kuv tus viv ncaus uas nrog kuv nyob ntawd hais tias ua cas ob peb hnub no kuv txawv txawv lawm. Kuv twb ntshai hais tias tsam ib pliag yog kuv muaj me nyuam no ua cas kuv rov qab mus kuaj kiag ua cas tseem nce kiag lawm thiab. Ntuj, kuv mas thiaj txawj nyuaj siab tiag tiag, kuv tsis pom qab yuav ua li cas ces kuv thiaj li txiav txim siab mus lav kuv qhov nyiaj hli los. Ces kuv thiaj li coj los mus yuav tshuaj ntaus kuv tus me nyuam dua zaum thib ob, ces kuv mas tu tu siab kawg nkaus. Sim neej no es thaum kuv muab kuv tus me nyuam thib ob ntawd ntaus kiag pov tseg, kuv xav hais tias kuv cia yug tiam sis kuv twb tsis muaj tus txiv. Es ua cas nws yuav siab phem tshaj plaws, es nws yuav los ua ib zaug tag los ib zaug dua, tsim kev mob siab rau kuv ib zaug tag los ib zaug dua. Es kuv mob mob siab rau koj kawg nkaus li os mog me qub hluas nraug, sim neej no ua cas koj lub ntsej muag twb tsis zoo, es ua cas koj lub siab tseem phem xwv nkaus li koj lub ntsej muag thiab. Lawv twb hais tias phem nraug tiam sis siab zoo, tab sis koj tsis yog tus neeg ntawd, koj yog tus neeg uas phem nraug siab phem thiab. es koj niam tsim tau ob txoj kev mob siab tso rau kuv, koj teev ntshav nyob rau hauv kuv lub cev. Es kuv muab ntaus pov tseg hnub no ces kuv txiav txim siab muab rov qab coj mus ntaus pov tseg, es thaum kuv muab ntaus pov tseg tag ces kuv mam li rov qab los nyob. Ces kuv kuj nyob nyob tom qab no, ces kuv kuj muaj ib tug hluas nraug tuaj tham tham kuv, ces kuv kuj ua ib siab mus yuav kuv tus txiv no lawm thiab. Tus hluas nraug ntawd ces yog kuv tus txiv niaj hnub niam no. Es kuv qhia rau koj paub hais tias txawm li cas los koj yuav muab koj lub neej, kuv muab kuv lub neej lawm los nco ntsoov hais tias koj tshuav kuv nqis. Es txawm yog hais tias koj yuav mus ua lub neej nyob rau qhov twg los thov kom koj nco ntsoov hais tias koj tau tsim ib txoj kev mob siab tso tseg rau kuv. Es niaj hnub niam no kuv chim chim siab rau koj, tiam sis muaj qee zaus kuv kuj xav txog qhov koj ua zoo, kuv kuj tseem nco txog koj thiab. Es txawm li cas los xij peem os mog, wb nyiam laus nyiam tag lawm ces hnub no kuv chim chim siab es kuv lam muab wb zaj me dab neeg no coj los tham tso rau saum huab saum cua no xwb. Es yog thaum koj ho tau hnov wb zaj dab neeg no lawm los thov zam lub txim ntau ntau los ntawm koj thiab. Es txij kiag thaum ntawd los ces kuv kuj los ua lub neej ntsiag moo to, kuj tsis nco qab xav txog ib yam dab tsi, tiam sis muaj qee zaus kuv nco nco koj qhov zoo thiab muaj qee zaus kuv ho chim chim siab rau koj. Es hnub no kuv thiaj li muab wb zaj dab neeg los tham thiab hais los xaus li no xwb, es thov zam txim ntau ntau los ntawm koj thiab os mog, niag tsov tom hluas nraug, niag tsov tom siab dub. Ua cas koj lub siab es nws yuav phem tshaj plaws li, es koj niam ua kuv lub cev nkauj xwb puas tsuaj tag. Es thaum kawg ces koj ho tsis yuav kuv, es niaj hnub niam no kuv qhia rau koj paub hais tias kuv twb los ua lub neej laus li no. Es hnub nyoog 30 tawm xyoo lawm os, koj thiab kuv wb ces tej zaum koj yog tus hlob kuv, es tej zaum koj twb yuav nto 40 xyoo. Tiam sis kuv qhia rau koj hais tias niaj hnub niam no es kuv tus txiv nws yeej hlub kuv kawg, tab sis vim yog khuam siab thiab tu siab qhov koj tsim kuv xwb, es kuv thiaj li tau muab coj los tham xwb. Yog hais txog qhov hlub xwb ces kuv tus txij nkawm niaj hnub niam no yeej hlub kuv kawg. Txawm hais tias nws yuav tsis txawj ntxias tsis txawj ua zoo rau kuv npaum li koj los nws txoj kev hlub yeej muaj puv npo rau kuv, nws yeej hlub kuv tam lub siab dawb paug tsis zoo li koj. Es qhia rau koj paub hais tias kuv lub neej zoo lawm, tiam sis koj nco ntsoov hais tias koj tsim tau ib txoj kev mob siab rau kuv es koj tshuav kuv nqi ntau tshaj plaws li os mog. Yog li hnub no kuv muab tus me niam tsev no zaj me neej neeg tham thiab hais los xaus li no xwb. Thaum kawg no thov kom nej txhua txhua tus uas caum mloog kuv tham pem neej neeg thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab, es kom nej txhua txhua tus tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb, vam thiab cia siab hais tias nej tseem yuav caum kuv cov neej neeg ua ntu zus lawm yav tom ntej thiab, peb mam li sib ntsib dua.